Lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang Saphasing Terang arong along kedo Seijang Model English LP School ahem amen kelarpon amei arsikjit pen padopon pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke kedamtang ningkan 20 aphrang Tokolangso along kedo bangso school Seijang Model LP English School pusi amen chelonglo. Bonsitame ihut isi khei angbong kacharvo asai nangdokok ajok halaso arong arat kedo-an nangberuplo. Lapen puthot Balipathar Dilaujan lakha 3 alongsi nangchington ritilo. Bangso aphi osomar atum lo kecharli aphan akenangsot pu matha ponsi school ahem sorkar pen puthot pipon thulo. Mei along chetongdun atum pen penang lamthan pajirmi pen kadokave chedonsar pen Seijang LP English School pu amen adim pen non puthot Saphasing Terang LP English School pusi amen irpon thulo. Bangso amei along alohi aman pen VDC Chairman Silarson Rongpi, Rong Asar Sar-et Terang, Barim Thanbang Nigam Bora, Rong Asar Monsing Singnar, Rong Asar Sar Rongpi atum chetongdunsi mei ardi pidun pen mei pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.